Emhleni kuthulile endaweni yalapha, kodwa nakuthe kuzwakala indaba yokubhubha kukagade wesekela likamengameli uDavid Mabuza, inhlobo nalabo egade asebenza nabo bavela ngobuningi babo kwaShongwe ukuyokududuza umndeni. Umjaphethe kamengameli u-Angie Motshekga naye uvelile wazokucheriya umndeni. We're here as government to bring our condolences to the family after the accident. Tomorrow we have a memorial service, and as a person given the responsibility now, I didn't want to meet the family at the memorial service. I felt it is very important for us to come and meet the family, bring our condolences, so that when we meet outside, we would have really met as a family. UShongwe wangena emapholiseni eminyakeni 31 edlulileko. Isikhathi esiningi usiqede njengelunga lalabo avikela iinkhulu eziphezulu. Hlangana konyaka 1994 bekube 2018 bekasebenza ngaphasi kwe-ofisi likandunakulu eMpumalanga. UShongwe wadluliselwa bona ayokusebenza e-ofisini labogada abavikela abomengameli, la bekasebenza njengomvikeli omkhulu wesekela likamengameli uDavid Mabuza. Umndeni wakhe umhlathulule njengelunga lomndeni bebathembelekile bonke. Ikonzo yesikhumbuzo kaShongwe izokubanjwa ePitori ngelesine.